ilmu itu iso urip nek dienggo napa? Tukaran. Jadi ya penting tukaran lho. Lah sampean takono kiai-kiai sing wani Gus Dur niku mergo dekne putu Mbah Khalil. Mergo dekne di sejarah Mbah Hasyim Asy'ari murite Mbah Khalil. Kula ora apal, kula sering jagungan mbek kiai-kiai. Nek lagi seneng Gus Dur ndiri wong NU. Ora ono NU kecuali utang jasa mbek Mbah Hasyim. Wes sing wani tukaran alasane Mbah Hasyim dhewe sing sebagai sumber NU murite Mbah Khalil. Lah dekne kadang sing wani putune Mbah Khalil. Nah, jare pondok Sido Kiri Mbah Khalil piyambak nate ngaji teng Sido Kiri, berarti tua budi Sido Kiri. Ora ono bare. Tapi itu penting. Artinya itu terungkap setelah tukaran. Lho nggih kula nu ngertos sejarah-sejarah itu sakwise Gus Dur sering ra cocok mbek Kiai Memun. Niku akhirnya terungkap sejarah. Gus Dur ngregani Mbah Mun mergo Mbah Hasyim nate ngaji Mbah Su'aib. Mbah Mun ngregani Gus Dur uga Mbah Mun muridé Mbah Karim muridé Mbah Asy'ari. Mbah Asy'ari bae Gus Dur. Tapi Mbah Hasyim nate ngaji Mbah. Tapi ngono terungkap mergo tukaran, muga gae mboten. Jadi ya emang harus begitu. Paham gitu, terus itu penting ya, artinya satu modal intelektual itu penting, karena untuk merunut itu. Ya itu sama seperti yang dialami sekarang itu. Orang yang pro Megawati itu begitu mendewakan Soekarno, seakan-akan Indonesia itu dimulai dari Bung Karno, sampai ada ham Soekarnoisme. Bahwa Indonesia itu seakan-akan dimulai dari Soekarno. Memang deklarator kemerdekaan Indonesia itu Soekarno. Tapi umat Islam atau partai-partai Islam itu tidak kecil hati. Karena embrio yang bernama Indonesia itu dari tahun 1908 sebelum ada partai nasionalis yang berani melawan kolonialisme Belanda adalah partai-partai Islam. Sehingga kebangkitan Indonesia dimulai 1908. Karena saat itu yang pertama mencetus ide melawan Belanda adalah kiai-kiai Islam. Yaitu saat itu bikin serikat dagang Islam. Terus lama-lama menjadi serikat Islam. Terus lama-lama menjadi partai Islam, dimulai dari angkatannya Hos Cokroaminoto. Ini Haji Umar Said sinten Cokroaminoto, terus disingkat jenis Hos Cokroaminoto. Jadi tidak bisa Indonesia itu meninggalkan partai Islam karena dulu pertama pendiri era kepartaian, niku malah partai-partai apa? Islam yang lahir di Solo, di Jogja. Bahkan sebelum ada negara yang bernama Indonesia, itu ada negara yang bernama Demak Bintoro, ada Demak Ngayogjakarta apa? Karto. Itu semua negeri apa? Islam. Ya paham. Sehingga secara kesejarahan kita tidak kalah sama tuanya Soekarnoisme atau partai PNI. Dan sampai kan kita ini kan kayak dinabubukkan seakan-akan Indonesia itu dimulai dari Soekarno. Sehingga nak wani Pak Karno itu koyok-koyok itu kita anti Indonesia. Ya kita tidak mungkin nggak menghormati Soekarno, beliau sebagai pahlawan besar kita hormati. Ya, tapi ya kebesaran Pak Karno demi bangsa Indonesia jangan kemudian direduksi, disederhanakan hanya melewati partai. Ya itu kan namanya pengkerdilan. Tentu Pak Karno bikin negara ini ya untuk semua bangsa, bukan untuk PDIP saja, bukan untuk partai-partai marhainisme saja, juga bukan untuk partai-partai yang berfaham Soekarnoisme saja. Ya sama, tapi kita juga adil, sebagai kiai juga adil. Hos Cokroaminoto bikin partai Islam adalah untuk mengusir Belanda dari bumi Indonesia, yang nantinya juga untuk kepentingan semua bangsa Indonesia, tidak hanya yang Islam saja. Ya kita adil, sama-sama adil. Saat nasionalisme ya tidak mengurangi keagamaan, saat keagamaan tidak mengurangi nasionalis. Tapi itu tadi, kemudian ini dikerdilkan secara politik. Di sawangannya nak wis duwete Pak Hasyim mbek Mega nasionalis religius iki sudah ditren. Mangga duet senengane pasangan nasionalis sampai religius. Apa nak nasionalis terus wajib salat? Apa nak religius terus gak wajib nasional? Sebetulnya itu kan wajib. Apa kena wong Indonesia terus wajib sholat hanya karena atas nama nasionalisme. Apa nak gue kiai terus wajib bayar pajak. Itu kan pengkerdilan, proses pembohongan, pembohongan secara publik. Kowe dibodokno, sedurunge bodoh, itu kan. Itu kan repot. Namanya sedurunge bodoh dibodokno ngene apa? Nurut. Makanya kalau seneng ya, kayak kemarin Hari Kebangkitan Nasional itu seneng kalau diungkap terus di TV bahwa kebangkitan Indonesia dimulai dari 1900. Pentingnya bahwa orang-orang yang sok Soekarnoisme biar tidak mereduksi Pak Karno hanya milik mereka sendiri, karena bangsa ini berdiri semenjak 1908.
Dimulai dari gerakan Budi Utomo sampai Hosokro Aminoto sampai macam-macam. Ya, serikat-serikat Islam. Tapi ini terungkap sausé tukaran. Jadi sebetulnya Presiden Gus Dur dari Presiden Yasa karena Basim Asari berjuang sebelum tahun 45. Megawati Yasa. Ya karena beliau berjuang lewat bapaknya, ya sama semuanya sah. Pak SBY juga sah. Karena keluarga militer. Apa meneh dekne mantune Sarwaedi sing ra roh sapa? Perjuangane mertuane. Gak iso adol bapak ya adol mertuane. Pokoke sing dikena didol pokoke. Tapi artinya sama, kita secara sejarah itu sama. Kita sebagai santri juga tidak kalah sejarah. Karena berdirinya nasional dan lewat para kiai itu takokno sejarawan manapun kayak profesor siapa di UI, siapa saja profesor-profesor sejarah bilang bahwa awal kebangkitan Indonesia itu dari partai-partai Islam. Kan versi orang nasionalis sekalipun tuh bilang. Karena Islam adalah satu agama yang paling sensitif terhadap penjajahan. Karena Islam melahirkan satu paham jihad. Bahwa ketika ada kolonial Belanda, wong Islam terinspirasi harus jihad. Sehingga lahir partai-partai Islam. Dulu yang dilawan tuh perdagangan. Ini kalau cerita sejarah, santri-santri sadar. Jadi santri salaf dengan model sekarang, sing raroh duit, raroh dagang itu sebetulnya mengkhianati pendiri santri. Lepas ini kalau fair, sing gak seneng dagang, gak seneng mergawe itu mengkhianati pendiri pesantren. Sama lihat sejarah, tahun 1908 itu namanya tidak SI, tidak Serikat Islam, tapi Serikat Dagang Islam. Karena para kiai adalah melawan dominasi Cina di Surakarta dan dominasi Belanda menguasai sentra-sentra perdagangan. Sehingga yang dilawan pertama adalah piye supaya kolonial gak menguasai aset-aset ekonomi. Sama tak kono sejarah, cek versi kiai, cek versi buku, asal gak versi klenek. Itu pertama yang dilawan para ulama adalah penguasaan aset ekonomi oleh Cina dan Belanda. Sehingga mereka bikin serikat dagang Islam. Tapi saat ini mboten, santri paling ikhlas nak dunia wae Cina wae wong kafir. Dene istri mau jaluk Arab-Arab salam tempel itu kan itu kapan ada ajaran itu napa? Kapan? Kita diundang bupati wis seneng bupati kelar salam templek sementara sing juga bupati ini kere-kere diutaratur dikajekno wis seneng dan sebagainya. Itu tidak benar, tradisi itu tidak benar. Pertama dalam sejarah yang kita lawan justru penguasaan aset-aset ekonomi. Sebab itu dulu berdirinya Partai Islam dimulai dari Serikat Dagang Islam. Paham ya? Nah terus kemudian ada tradisi begini ya salah kaprah. Sebab itu kalau balik malih teng sejarah. Lah Nabi Muhammad ketika ngalami polemik intelektual, akhirnya beliau merunut sejarah lagi. Tapi balik dirunut ngenteni napa? Tukaran. Yaitu ketika Nabi Muhammad adu argumen mbek wong Yahudi, agama mbek aku orisinil di. Jare Nabi Muhammad ya orisinil Muhammad, jare wong Yahudi orisinil wong Yahudi. Nah, sebab itu kalau andekan sampean tuh pakar sejarah ketika Quran ngendikan anit tabi millata Ibrahim apa? Hanifah, bahwa Nabi Muhammad kon anut Nabi Ibrahim itu bukan sekedar keteladanan dan fisik ku mboten ya adu ilmu tuwa niku. Adu ilmu tuwa. Asline adu ilmu tuwa andalane wong Yahudi Nabi Musa. Andalane Nabi Muhammad Nabi Ibrahim. Padahal Nabi Musa dibanding Ibrahim angkatan putu. Mulane jare Quran ha antum haula'i hajatum fi ma lakum bihi ilmun falimatu hajuna fi ma laysa lakum ilm wa wa ya'lamu wa antum la ta'lamun. Maka na Ibrahimu Yahudiyya wala Nasraniyya walakin kana hanifam muslimah. Itu adu ilmu tuwa. Kowe duwe agama Yahudi rak pendirine Musa. Kowe di agama Nasrani pendirine rak Isa. Lah anakku Islam pendirine Ibrahim rak tuwa napa? Itu satu ilmu tuwa. Jadi Quran aku hati wa ma unzilatit Taurat wal Injilu illa mim ba'di. Lho Taurat Injil ku ono rak sause periode Ibrahim. Iku ngejenenge adu ilmu napa? Tuwa. Nah, mulane saiki dhisik Basim apa dhisik Mbah Khalil? Apa dhisik Mbah Sidogiri? Apa dhisik lah nek adu Mbah gak barbar. Tapi ngono iku terungkape sause tukaran. Tugale tukaran sakniki. Zeni Wahid rak ponaan. Nak Muhammad nak dibela Lili Wahid malah bulike. Lah ora ono bare. Lah jare Gus Dur aku kakake. Ngenteni runut ngenteni tukaran. Itu tren teng putih-putih.
Lho santri sarang ngerti sejarah Mbah Hasim gak ada hubungan mbek Mbah Suhaib yo jek tukaran. Riyen ini mboten ngerti jek rodok tukaran. Akhirnya ya karena Yai sering pidato bahwa Mbah Suhaib Mbah Ahmad dengan Mbah Hasim akrab, Gus Dur juga ngakui kalau Mbah Hasim nanti ngaji Mbah Suhaib itu baru tahu. Makanya rata tahu cocok tapi tidak saling hujat karena sama-sama utang nopo jasa. Mbah Mun di guru Mbah Karim di guru Mbah Hasim Asari. Lah Mbah Hasim sendiri nanti ngaji Mbah Suhaib ya begitu. Ane kayak kula nu dadi kiai menangan, masak kula saking mbok-mbok kula bodoh. Ya itu tadi guru-guru ngalim. Enggaknya pendak napa? Tukaran. Mereka nak tukaran niku wong kan senengane damai. Kayak wong besanan nak ngoten, nak lagi rukun penting bojaya apik sayang bojone ya wis. Dan nak lagi tukaran, wah aku mulo-mulo di mantuku ya gak sendet. Iku nak mek mantu wong biasa. Delok pondok-pondok pesantren sing mek mantu wong biasa. Apa itu secara Islam tidak apa-apa, itu baik-baik saja. Itu tidak ada masalah. Saya itu paham betul tradisi Quran itu ya begitu. Sampai ngungkapno sejarah Ibrahim kiblat yang ngenteni tukar. Karena Nabi Muhammad dituduh mat agama itu aneh. Bisa madhep Baitul Maqdis wis bener. Mergo trene para nabi pancen madhep Baitul. Saiki madhep Mekah asal usule piye. Terus akhirnya Nabi Muhammad cerita. Tapi Nabi kan diwari Jibril. Dene umillah ana sing marahi. Lah kowe Nabi ana sing napa mandu. Sing mandu Jibril. Jibril dipandu pangeran, ora ngarep meleset. Lah anak kowe kan ra iso. Kowe cara sewantri no dikomongi wong nasionalis bahwa bangsa ini berdiri atas jasa Soekarno. Wis entek to wis kowe santri ra tau maca buku didikte ngono. Ora terus. Coba kalau sampean tahu sejarah bahwa sebelum Soekarno itu ada partai-partai Islam. Saya bukan ujuk-ujuk sampean anti Soekarnoisme tidak apa-apa. Kita tetap menghormati Pak Karno, tapi jangan direduksi hanya milik 1-2 kelompok. Kita fair. Ini pentingnya sejarah. Akhirnya Nabi Muhammad merunut anit tabi millata Ibrahim Hanifa inna awala baiti wudi alina silalladzi bi Bakkata mubarakah wa hudalil alamin. Terus ana fakta sejarah, iku puing-puing sejarah sing disebut fihi ayatum bayyinatum maqamun apa Ibrahim. Delok Hijr Ismail iku ana watu ning kono iku dhisik sing digawe Nabi Ibrahim bangun Ka'bah fihi ayatum maqamun apa Ibrahim. Akhirnya Kanjeng Nabi Muhammad teng Medina adu ilmu tuwa mbek wong Yahudi wong Nasrani. Kowe Nasrani ra anut Nabi Isa. Kowe Yahudi mergo anut Nabi Musa. Lah aku anut Nabi Ibrahim luwih tuwa. Iki sing disebut anit tabi millata Ibrahim Hanifah. Nggih sebab niku Quran teng juz 6 diterangno ha antum haula ihajastum fi ma lakum bi ilmun falimatu hajuna fi ma laysa lakum bi ilm. Mat, kowe ku debat ambek wong bintu-bintu iku wis ra ilmiah kabeh. Kowe debat nganggo ilmu, wong Yahudi Nasrani wis gak nganggo wong Yahudi ku piye? Wong darani Nabi Ibrahim kok pengikut Yahudi. Bagaimana mungkin Nabi Ibrahim jadi pengikut Yahudi wa ma unzilatit Taurat wal Injilu illa min ba'di. Ibrahim ra angkatan jauh sebelum Musa. Bagaimana mungkin Nabi Adam wong Nabi Adam dhisik Nabi Adam. Paham nggih? Bagaimana mungkin Imam Ghazali mbok artani partainya PKB wong dhisik Imam Ghazali. Ora mungkin Nabi Ibrahim pengikut Yahudi atau Nasrani ya wong senior sinten? Nabi Ibrahim ma unzilatit Taurat wal Injilu illa min ba'di. Mulane kok kula tiang-tiang alim nek tak kok Gus jenengan kiai kok ora NU. Lek NU be ulama tuwon tian tuwa ulama. Jadi tidak masalah tuh ulama ra NU. Apa Imam Ghazali riyen NU? Apa Imam Suyuti daerah napa? Tapi kan sejarah kayak direduksi, kayak keulamaan itu dimulai dari tradisi NU. Sebelum ada NU sudah ada tradisi keulamaan. Paham ya? Ya sama seperti Sunni. Sunni itu ya tradisi semenjak Abu Musa al-Asy'ari dan Abu Hasan al-Maturidi. Karena sebelum itu ya hanya ada tradisi sahabat tabi'in. Memang Nabi sempat menyebut istilah ahli sunnah wal jamaah, tapi kemudian dibakukan secara ADART semenjak era Abu Hasan al-Maturidi dan Imam Sinten Asy'ari. Ini kalau cerita sejarah, sehingga sebetulnya fanatisme itu ya karena setelah dibakukan ADART itu. Nah ADART ya soalnya malah mari perkara kan. Keputusan tertinggi adalah ketua Dewan Syuro sing situ. Sing situ keputusan tertinggi adalah sing liwat kuota, sing liwat quorum.
Nah, itu kan rano bari. Kalau nate guys dalam satu seminar ahli sunnah wal jamaah, misalkan bener sejarah. Kenapa tahu-tahu kita ini merasa sunni? Dan setelah merasa sunni seakan-akan kita ini paling benar. Atau yang di luar sunni adalah salah. Padahal kita tahu Islam dimulai dari Muhammad. Istilah Islam populer itu mulai Nabi Muhammad. Meskipun secara sejarah istilah itu dimulai Nabi Ibrahim. Ini mulai populer itu era Nabi Muhammad. Kemudian Nabi Muhammad itu sebagian riwayat hanya ngendikan ketika banyak firqah. Itu yang benar adalah ahli sunnah wal jamaah. Ketika Nabi ditanya, wama alamatu dzalik atau manhum dzalik ya Rasulullah. Jawab Nabi ma ana alihil yauma wa ashabi. Ya satu kelompok yang mengikuti perilaku saya dan perilaku para sahabat saya. Tapi ya dawuh begini itu kan enggak jelas. Artinya enggak jelas itu ya sahabat yang mana? Wong sahabat itu nak era Abu Bakar anute gampang era karuan. Wong anane mau Pak Abu Bakar. Era Umar enak anut era karuan. Jenenge anane mau Pak Umar tok. Era Utsman jek rada enak. Bareng era Ali sahabat sing ndi? Sayyidina Ali bentrok ambek Muawiyah, ki anut sing ndi? Jare kelompok Ali sahabat sing bener Ali, jare kelompok Muawiyah ki anut sing ndi? Ki anut Ali kudu buak Muawiyah, anut Muawiyah kudu buak Ali. Anut P3 kiai ini iku nak PKNU iku kudu buak salah sih sito. Lane nak kiai PKNU pidato wong kudu anut kiai sampun mbah anut kiai tapi mboten jenengan tepaan kiai kula P3. Anggo sampai 3 yang ngono wong kudu anut kiai pun mbah kula pun anut kiai cuma tepaan kiai kula PKNU. Lah padha era sahabat nggih ngoten. Aku wis anut sahabat tepaan sing tak anut Sayyidina Ali. Jare pengikut Muawiyah aku ya anut sahabat cuma sing tak anut Muawiyah. Bar sak niki pun buletan, Bro. Lah semenjak iku wis bulet-buletan. Lah ning dinggo nangger sejarah iku wis bulet. Wong sok suci itu paling bahaya dalam sejarah. Ngeling-eling santri sing khusuk-khusuk. Mulane mboten niki sejarah. Mulane Kiai Memun, Kiai ngalim rata-rata gedeng santri khusuk dalam hal sejarah. Akhire ono kelompok sing sok khusuk yaiku moh tukaran, ya moh partai, moh kelompok-kelompokan. Ngerasa bener dhewe iku disebut kelompok Khawarij. Wong Khawarij itu darani dosa gedhe murtad saking khusuke. Ora ana dosa cilik, kabeh dosa ku gedhe. Mergo dosa ku bentuk pelanggaran terhadap Allah Subhanahu wa taala. Wes entek khusuk wong Khawarij. Ora ana wong khusuk dalam sejarah kaya wong Khawarij. Tapi saking khusuke duwe akibat Ali yo darani salah, Muawiyah yo darani salah. Ya kok wong saiki PKB darani salah, PKNU darani salah, NU darani salah, Muhammadiyah darani salah. Dekne mau klunak-klunuk ning kamar ora tau gawe madrasah, ya ora tau mulang ngaji. Paham nggih? Ya ora tau dadani mau pertuntang-pertuntung. Iku Khawarij, niku jenenge apa? Khawarij. Saelek-eleke partai iku sering duwe paguyuban, mbok grudak-gruduk istighosah mbok gawe sekolahan. Saelek-eleke partai. Saelek-elek ormas ya sering gerakno masa nganggo kebaikan. Tapi sak soleh-soleh wong dhewean paling klunak-klunuk. No. Padahal nek nggawe madrasah dhewe, nek ora gawe proposal gitu. Nek ora ngono donyane entek, padahal donyane mung sapi kuru entek. Iku nggo pondasine tok ora cukup. Nggo pondasine tok mboten apa? Cukup. Wes wong soleh paling apik sak donya. Umpama niat gawe masjid lho. Ndadekno pondasine tok apa gredok ora ngarah cukup. Nah, ada sing rapati sholat lewat partai, proposal sana sini masjidnya jadi mewah, boko duit subhat, boko haram, mbak abang, mbak hijau, bos. Akhirnya wong Khawarij gawe satu kelompok sing ngalalno darai Ali, yang ngalalno darai Muawiyah. Akhirnya matek dipateni wong Khawarij. Sampai sekarang, para teroris, para bom bunuh diri itu rata-rata berangkat dari orang yang sudah anti sama kepartaian, anti sama merasa suci sendiri, kemudian banyak terjadi bom bunuh diri dan sebagainya. Itu sejarahnya panjang. Memang samu gampang tapi urip ya. Sebab itu semenjak itu sudah ulama-ulama itu tidak senang sama orang yang merasa sok suci sendiri, benar. Loh, saya sering ditanya, Gus, sampean itu kan tidak berpartai. Terus kalau organisasi di Indonesia yang sampean ikuti apa? Tak jawab. Asal NU atau Muhammadiyah itu mayoritas, saya hanya ada di antara dua itu. Asal mayoritas, masih mayoritas. Soal aku tidak pengurus, memang tidak pengurus, tapi saya milih di antara NU atau Muhammadiyah, asal masih mayoritas.
secara organisasi loh. Bahwa per detail perilaku kita karena kita punya ilmu, ya mungkin kita punya kekhasan-kekhasan sesuai kapasitas masing. Tapi kita harus milih salah satu NU atau Muhammadiyah. Karena ya Nabi sering pesan bahirul muslimin wa man sadda fin nar alaikum bil jamaah fa inna yadawahi ma'al jamaah wa man sadda fin nar. Kamu harus ikut kelompok mayoritas. Kamu enggak boleh hidup sendiri. Wa man sadda fin nar, yang merasa benar sendiri masuk neraka. Ya karena itu tadi, ada madrasah karena dibikin kelompok NU. Nanti ada sekolahan modern nih, yang menjadi izzatil Islam wal muslimin melawan wong Kristen atau wong fasik, ya sekolahan Muhammadiyah. Nggak ada madrasah, ada turutan, ada lagar penceng, jasanya wong NU. Ada sekolahan sing iso bersaing dengan non muslim, wae Muhammadiyah. Ya itu saja kita. Karena kalau tidak direduksi begini, kita akan ikut kelompok-kelompok kecil yang merasa benar sendiri. Misalnya kelompok-kelompok yang kecil-kecil sing aneh-aneh. Itu kan mereka lebih orisinil. Tapi orisinil kelompok kecil itu luwih ngeri. Misalnya kayak kemarin ada kelompok An-Nazir. An-Nazir mungkin dia bisa ngepas no dawe Nabi. Yang sing rambutnya diping nih loh. Sing tenggene japos bodone beda mek bodo kita. Saya tuh pernah melihat di Metro, ini cerita intelektual. Pernah lihat di Metro wawancaranya ketua Jamaah An-Nazir. Itu dalam banyak hal memang mereka ingin memiripkan sama Nabi. Misalnya rambut dipilok, diping. Dalam sejarah, sampean takok ahli hadis, memang Nabi Sayyidina Umar Bakar itu rambutnya apa di apa itu disemir. Terus mereka kalau sholat isya itu akhir. Katanya Nabi kalau sholat isya sulusul lail. Dan sebagainya, dan sebagainya. Tapi apa sisi yang dari itu terus kemudian merasa persis Nabi? Wong Nabi itu macam-macam. Beliau hidup itu berapa tahun? 23 tahun. Semenjak beliau jadi Nabi itu ngalami kenabian minten 23. Dan itu punya ikhwal-ikhwal yang rawan ada nasa mansuh. Seperti sekarang di Pondok Indramayu di mana-mana ada satu kelompok yang nganggap kehidupan sekarang itu adalah periode Makkiyah. Periode Makkiyah itu satu periode yang dimana sholat rapati wajib, zina rapati haram, nyabu rapati. Ya ada kelompok-kelompok di kota-kota begitu. Di kota-kota juga banyak orang yang sama orang zina itu biasa, sama orang nyabu biasa. Mereka sendiri tetap mengharamkan zina, tapi nggak perlu dilawan. Sehingga polemik ketika FPI begitu ada yang mengatakan periode sekarang itu mirip Makkiyah, di mana kemungkaran nggak perlu dilawan, yaitu bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Ada orang yang menafsirkan Islam sekarang itu sudah periode Madaniyah, sehingga kemungkaran harus dilawan. Yang kayak FPI itu yang anggap sekarang sudah periode Madaniyah. Lah itu kan artinya begini, semua itu toh mengklaim mirip-mirip niru Kanjeng Nabi. Masalahnya semua itu juga ngeklaim mirip-mirip niru Kanjeng Nabi. Terus kemudian ini cerita Malik ahli sunnah. Kemudian sejarah memanjang, sausi Ali bin Muawiyah keok. Sayyidina Ali keok di putra Sayyid Husain. Sayyid Husain kon ngakoni pemerintahane Yazid teng Syam. Sayyid Husain mboten kersa. Idzan al mautu khairun li. Kalau begitu lebih baik mati. Terus dibantai tengkar Bons. Ketika dibantai di Karbala malah melahirkan trauma lagi. Wong Islam sing model tipikal Sunni tetap melok Yazid. Tipikal Sunni bukan Sunni, tipikal Sunni. Artinya melok Yazid wes ora usah dituntut dendam, malah ra ono bare. Akhirnya gak dendam. Kelompok Syiah iku apa-apaanan, putune Nabi kapundhut kok dingin-dingin saja. Kudu ono revolusi, akhirnya revolusi. Sing lahirno kelompok Syiah kantek sak mangke. Karena kelompok Syiah itu berangkat dari tragedi Husain, semua penanggalan Syiah mengacu 10 Muharram di tanggal kabudute Sayyid Husain, dan revolusi Syiah selalu mengacu kebangkitan Sayyid Husain. Nah ahli sunnah mulai dulu karena melihat fenomena yang macam-macam wis pokoke kaya wong Indonesia saiki. Tenan mboten derek-derek mulai dhisik. Bon, begitu terus sejarah sampai lahirnya sejarah intelektual. Nah sejarah intelektual sejarah paling nakalan. Jadi moh resiko terus ujuk-ujuk dari sejarah intelektual yaitu yang diikuti kados Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Fadl, ulama-ulama. Terus wonten panduan ahli sunnah secara gampang. Artinya secara gampang begini. Ahli sunnah itu siapa? Orang yang dalam bermadzhab fikih mengikuti ahadul madzahib al-ar.
Orang yang dalam ilmu kalam mengikuti Abu Musa al-Asy'ari atau Abul Hasan al-Maturidi. Orang yang dalam tasawuf mengikuti Imam Junaid, Abul Qasim al-Junaidi atau Syekh Abdul Qadir al-Jilani. Ya begitu. Tapi kan mereka-mereka yang jadi panutan kita kan orang yang baru datang kemarin. Masa sahabat disobarani ahli sunnah. Tabi'in, masa tabi'in pengikut Abu Musa al-Asy'ari. Bisa endi tabi'in Abu Musa al-Asy'ari. Masa Sayyidina Umar pengikut Imam Syafi'i. Wong dhisik Sayyidina Umar. Nah, itu jenenge pembakuan sejarah secara intelektual. Artinya karena mendefinisikan ahli sunnah itu kangelan. Sebabnya ahli sunnah itu wong sing ciri utamane iku Syafi'i atau Maliki atau Hanafi. Dalam akidah anut Asy'ari atau Matu. Ya hanya begitu saja. Ya sesuai secara kultural kalau ini Indonesia ditarif ahli sunnah sapa ya Narayan oh ya Muhammad dia. Karena Wahabi itu klaim ahli sunnah, sama jangan salah paham. Wahabi sendiri itu menurut konvensi internasional itu masih ahli sunnah. Yeah. Dalam seminar-seminar OKI sedunia Wahabi itu masih kategori ahli sunnah. Muhammadiyah termasuk masih kategori ahli sunnah. Tapi kemudian ahli sunnah direduksi lagi. Ahli sunnah iso boy, yang sarungan ketunan kuno ya napa? Ahli sunnah. Repot kan? Akhirnya secara global jika tarif ahli sunnah itu sapa? Sing ora jelas sikape. Lah nek Syiah sing wani Amerika, tarif itu berkembang terus. Wah kebetulan Syiah diwakili oleh Iran, oleh dhisik ciri utamane Iran wani Amerika. Enggak dong, Iran nate dipresideni sah Iran. Sah Iran itu Pahlavi. Pahlavi bonekane Amerika. Terus digolengno mbek monarkine Khomeini mbek Ali Syariah. Semenjak itu Iran identik mbek wani Amerika dimulai zaman era revolusi sinten Khomeini. Dan niku Rafsanjani dia masih wani Amerika. Terus samangke Ahmad Binejad nih mulai riyen Iran mau diciri khas sebuah negara sing wani napa? Amerika. Wani tenan Bores pokoke dadi sejarah. Dene wis duwe sejarah ciri khasnya wani napa? Amerika. Nah sesuai dadi takrif. Pemerintahan Sunni piye? Sing balane Amerika adalah Arab Saudi balane Amerika. Lah sing Syiah sing wani. Lah itu tarifnya itu ben. Misalnya Amerika runtuh sing kuat Cina. Lah itulah kehidupan intelektual. Kehidupan intelektual itu akan selalu berkembang. Dan kita sebagai ulama, sebagai orang yang ngerti Quran harus membaca itu terus fenomena itu. Fenomena pergeseran-pergeseran itu. Lah sampean nak menangi lho jenenge kiai ra ketunan koyo muruah. Ya menangi ketika ra ketunan dimulai tradisi PBNU sing tukang kiai desa mesti anak buahe PBNU. Lah genge sing Jakarta ora tau ketunan, kewapok. Lah takano Mbah Sagur, jenenge riyen kiai jejer wong wedok UF. Suwe-suwe wala-wali zaman ketuane kiai rak PBNU. PBNU ini jejer-jejer Megawati. Sering metuki samu wedok do salah, man nyoro sing kiai desa. Dikritik ku atasan. Ra dikritik keyakinane dekne ora pas kiai jejer wong wedok. Itu ora lara deh. Ya itu zaman mesti begitu. Kiai desa ngrasa nak lunga ora ketunan UF, ketuane kiai ini Jakarta, ora ana sing ora ana sing ketunan. Cara desa kiai jagoan mbek wong wedok iku ketuane kiai sing di Jakarta. Ya ora trimo jagongan, koalisi. Yaitu kehidupan intelektual. Kita harus lapang dada berani membaca itu. Itu fakta. Kowe ora usah dadi khawarit karena kecewa terus dadi napa? Khawarit. Kecewa Pak Hasyim Asy'ari, kecewa Gus Dur to dadi khawarit klunak-klunuk mbek gremang-grem. Ndak bisa. Kita harus gentleman sesuai dawuh Nabi ilzamu jamaahirul muslimin wa man sadda finnar alaikum bil jamaah fa inna yadawu ma'al jamaah wa man sadda finnar. Mulane kula umpama partai nggih milih sing gedhe, ormas nggih milih sing gedhe, bukan oportunis ya milih yang itu. Mergo sing cilik-cilik malah bulet ngono ngaten. Paham nggih? Mungkin yang cilik itu bener tapi bulet. Cara bahasa ini derek mainstream saja, yang umum-umum saja. Mulane kula kiai buta lunga ra ketunan nggih ra ketunan. Umume wong piye nggih wae umum-umume wong. Kula niku umum-umume wong sing ringan-ringan saja itu sing umum-umum saja. Gitu tadi ya. Karena sejarah ahli sunnah sendiri itu sejarah yang disederhanakan oleh proses intelektual. Kalau baleni malih, sejarah ahli sunnah piyambak itu sejarah yang disederhanakan oleh proses intelektual.
Ini ku kemudian ada takrif ahli sunnah ku sapa wong sing cara bermadzhab mengikuti ahadul madzhab al-arba'a. Cara bertasawuf mengikuti Abdul Qasim Al-Junaidi, nggih. Cara bertauhid atau berilmu kalam nganggo Abu Musa Al-Asy'ari atau Abdul Hasan Al-Maturidi. Tapi mana ada takrif itu zaman Nabi. Nabi ora menangi periode ini Abu Musa Al-Asy'ari, ya ora menangi Abdul Hasan Al-Maturidi. Zaman itu mau ngoten tok. Ahli sunnah sinten ya Rasulullah. Ma'ana alaihil yauma wa ashabi. Ya wong sing anut aku lan anut sahabatku. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin al-mahdiyyin. Kowe ku anut aku lan anut khulafair rasyidin. Iya zaman Abu Bakar enak ketuane sitok. Tunggale zaman Basim Asy'ari enak karo anut Basim, nek era putu. Jare sepuh ya putune, jare sitok iku ya putune, iku ya putu, angger wong ya putune. Kula ereng wonten kiai alim wali teng Jawa Timur. Niku anak putune iku ora bangga. Mergo ager wong ya seputune. Lho nggih to nggih. Misale Basim Asy'ari kiai top. Nah Basim cek dhewean kabeh wong napa dawuhe Mbah Hasim. Era anak rek 6 5. Lah nek era putu karek ngitung kan. Anak 5 dhe anak 5 anak putune wis sawe. Putune madhabe beda. Wong kula mondok sarang nggih menangi. Istilah sarang riyen Bani Ghazali. Madrasah sarang namine Madrasah Ghazaliyah. Era Mbah Ahmad Bani Ahmad. Era Mbah Zubair Dugdeng, alim terkenal istilah Bani Zubair. Samangke pun benten malih. Putrane Mbah Zubair tuh banyak. Ya, putrane Mbah Zubair banyak. Nah, kebetulan yang punya nama besar Ki Maimun. Iya ada sendiri Bani Maimun, yang satu Bani siapa? Bani. Ya sama Mbah Zubair. Tapi era anak kan sudah beda kan? Lah Basim Asy'ari nasibnya ya nanti kayak itu. Beliau satu dulu masih tunggal, wong mesti daerahnya Basim Asy'ari. Era putu. Gus Dur ya putune, Lili Wahid ya putune. Anake Ki Wahid piyambak pinten? Urung anake Pak Yusuf Hasim piyambak pinten? Misalnya anake pirang-pirang kabeh ketika tukaran alasan aku ya putu, iku ya putu. Sing dinggo genderane bae. Ayo. Lah niki kula cerita. Mbah Batu Ampar, Samsudin Batu Ampar wali terkenal. Ya wong dadi putune ya bangga, tapi saiki putu-putune ora bangga. Mergo angger wong ya putune. Lah anak sebagian anake sing seneng wae apa angger wong putune. Wong di antara duriyane sing seneng wae angger wong ya putune. Ini masalah-masalah yang itu tadi ya. Kemudian ada persederhanaan intelektual. Kayak masalah ahli sunnah itu. Sing anut Sayyidina Ali jare anut sahabat, sing anut Muawiyah jare anut sahabat. Termasuk sing anut Ibnu Abbas, sing anut Abdullah bin Umar. Di mana dua sahabat ini dalam posisi orang melok-melok. Makanya kayak saya, kayak ulama-ulama rata-rata mengikuti mazhabnya Abdullah bin Umar. Karena saat ada konflik Ali Muawiyah, beliau itu bersikeras orang melok-melok. Beliau tetap mengajarkan sunnatul Rasulillah tanpa berpihak kelompok. Tapi banyak riwayat mengatakan Abdullah bin Umar bin Abbas itu kecewa. Hanya kecewa itu gedon dia ramel-melok. Ya karena itu tadi, ketika ada dua pilihan ramel-melok itu ya terus repot. Enggak tuh sampean saiki pikir mau nih. Saelek-eleke wong melok P3 atau PKB iku melok nentokno kemaslahatane Jawa Timur, mbuh Bojonegoro, mbuh apa. Tapi saapi-api wong ra melok-melok, nentokno mudun lho ra melok-melok. Sehingga ada mazhab ahli sunnah sing majibno wong kudu melok-melok. Karena saapi-api wong ra melok-melok itu ndak ada yang dikaryakan, nggak ada yang dipekerjakan. Oke, misalnya taruh saja misalnya sampean melok PKB atau P3 atau melok PAN. Saelek-elek melok iku mesti melok mikir nasib bangsa. Tapi saapi-api ra melok-melok ora ono sing mbok lakoni. Sebab itu ya banyak saja ulama yang mengatakan ketika ada partai yang macam-macam kayak kudu melok salah siji. Bukan apa-apa ya nganggo perhitungan amal. Kalau ulama ya pakai perhitungan apa? Amal. Sebab itu ketika ada waqatil Jamal, ketika Sayyidina Ali bentrok be Aisyah, itu ya sahabat ada yang melok Aisyah, ada yang melok Ali, ora kok terus muni ra melok. Ya tapi itu tadi kula wau matur teng awal, ketika Rasulullah dawuh kowe anut aku lan anut sahabatku, dawuh iku masih normatif. Artinya normatif ketika sahabat kepemimpinannya tunggal jelas anut Abu Bakar. Lah nek saiki sahabate dhewe wis tukaran.
Iku tunggale ana wong dawuh kowe anut kiai, mati urip donya akhirat anut kiai. Urusane kiai ini dhewe wis beda be. Ngono urusane kiai ini dhewe wis beda. Ya iya misalnya kiai PKNU kan ngono alasane, kowe anut kiai, anut sapa ora anut. Ya, ampun Mbah, tapi kiai kula P3. Mau cari kiai P3 kowe mati urip anut kiai pun anut Mbah, cuma kiai kula PK. Lah ini masalah. Lah ahli sunnah itu kayak itu, posisinya itu begitu. Nah, kemudian konvensi internasional mengatakan daripada bulet ngono terus dibakukan secara intelektual dan diikuti oleh Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Fadl, ulama-ulama NU se-Indonesia, terus gawe takrif sing sederhana. Ini terus dibakukan lewat kitab Al-Kawakibul Lama'ah sing disahkan Muktamar teng Jombang. Ahli sunnah pokoknya panduannya begitu. Fikih aja sampai metu ka madzhabul arba'ah. Tauhid aja metu ka Abu Musa Al-Asy'ari atau Abdul Hasan Al-Maturidi. Tasawuf anut Imam Abdul Qasim Al-Junaidi atau anut si Abdul Qadir Al-Jilani. Ya, atau Imam Ghazali ya kayak itu. Artinya umpama bebas ngeri. Misalnya bebas ngeten. Fakih anut Dawud Ad-Dhahiri, ora selingkuh terus ya misalnya. Oh, Dawud Ad-Dhahiri syaratnya kawin kaya wong selingkuh. Mesine fakih anut Dawud Ad-Dhahiri gak barbaran dah. Oleh kawin mut'ah, oleh kampung apa wali, ora seneng hotel seksine supir tok terus kawan kawin. Lah umpama tasawuf anut Ibnul Arabi utawa anut Al-Khalas. Apa wahdati wujud kabeh manunggaling kawula ing Gusti. Untuk nggak tahu kita tasawufe kon anut Abdul Qasim Al-Junaidi sing koyo umume wong. Beliau sebagai ulama ya mulang ya kumpul wong. Lah munggo tasawufe anut Ibnul Arabi. Apa wahdatil wujud utawa anut Husain Al-Khalat apa dadi Siti Jenar. Paham ya? Jadi orang gunane dibatasi, nek dibatasi liar tenan. Paham gak? Ini masalahnya bandingannya ekstrim. Misalnya fakih kok kowe anut Dawud Ad-Dhahiri. Kayak apa? Nak kenaan ngomong sing mut'ah. Malah anggar ngaji mu'in Wahab anggar nyeritakno syarat kawin nganggo wali khilafan di Dawud Ad-Dhahiri. Nganggo syahid ya khilafan di Dawud. Mergo dendam ulama-ulama beda Ad-Dhahiri. Syarat kawin kok gampangnya paham ya? Lah santri dendam mbek madzhab dhewe mergo syaratnya kawine santri kudu nglibatno bapake wali. Lah kadang bocah wis pacaran bapake ra setu. Dadi santri rata-rata nganti-nganti Joko tuwa ya korban madzhab Syafi'i. Mergo bocah wis gelem bapake ora gelem. Lah bapak ning gone fikih Syafi'i dilebokno rukun. Dilebokno napa? Rukun. Angel langkane. Lah ya ahli sunnah itu terus disederhanakan. Kula nggih matur nuwun nggih. Saya pikir kados Mbah Hasyim Asy'ari, kados Mbah Fadl, Kiai Memun, kiai-kiai yang alim riyen Mbah Maksum, Mbah Ali Maksum yang bertanggung jawab terhadap proses kesederhanaan ini. Tapi kita harus terima kasih. Lewat muktamar di Jombang atau musyawarah besar enggak tahu saya, itu yang jelas di Jombang itu disederhanakan tuh mudah. Ya tadi andai kan enggak disederhanakan begitu, kayak kasus-kasus di kampus itu. Di kampus karena saking hormatnya terhadap nilai intelektual, tasawuf manapun diambil. Termasuk tasawufnya Jalaluddin Rumi, tasawufnya Ibnul Arabi, tasawufnya Husain Al-Hal. Sehingga mereka enak saja wae Jumatan untuk nganggo tarian, jenis tarian Rumi, gak usah Jumatan. Kok tarian Rumi ya ibadah, Jumatan gini apa? Ibadah. Kok Jalaluddin Rumi gak ada tarian apa? Rumi. Jadi nak eling pangeran mbek juga. Nah, muga kita tasawuf pemiku lagi cobaan dua bejo joget. Ora lucu. Mergo saiki joget itu kan si arul fasaqah. Wong bayangane joget yo Inul utawa Dewi Persik. Lah mau ahli sunnah anut Jalaluddin Rumi. Sing yo Inul tok para kiai itu kan joget. Ora lara kabeh. Sebetulnya Jalaluddin Rumi itu ya orang soleh. Karena logikanya masuk akal. Kalau orang bisa asik dengan musik untuk hal-hal yang mungkar, masa kita kalah asik dengan Tuhan? Kalau orang bisa joget karena alunan musik, masa tidak bisa joget karena alunan nyanyian Tuhan? Wong iso nyanyi, iso joget mergo lagu munajat cinta, ayat-ayat cinta. Masa iso joget mergo cinta ning pangeran. Makanya tenggene Jamul Jami' teng kitab-kitab fikih mengatakan, kita meyakini kalau Husain Al-Khalat adalah orang soleh. Kita meyakini kalau Rumi orang soleh. Ibnul Arabi juga orang. Karena mereka berangkatnya itu ya dari keasikan dengan Tuhan.
Sampeyan delok teng Imriti. Imriti itu satu kitab yang dipakai semua pondok di Indonesia. Tapi membayangkan satu prosesi mahabbah juga wong joget ya nari, yang nganggo gitar. Sampai orang Islam fa'usribat ma'ana domirisani fa'uribat bilhani bil alhani. Fa'usribat mongko wis dadi campur apa makna domirisani. Inti maknane domirsani. Fa'uribat mongko diekspresekno apa makna domirisani. Bilhani kelawan nagomatul autar. Alhan itu artinya itu tali gitar, senar apa? Gitar. Bil alhan kelan pira-pira nyanyian. Wong nak wis tasawufe mahabbah ning Allah dhuwur iku wis ra iso muni Allah ra iso. Muni la ilaha illallah wis ra iso kesuwen. Selak senenge ilang. Akhire mau fausribat makna domiris sani. Sing ana mau hu tok. Mergo kan fa'lam annahu la ilaha illallah. Pemirsaan, sing pemirsaan hune tok. Annahu sak temne kelakuan saan. La ilaha illallah. Sebab itu tasawuf itu kan ono urut-urutan. Nak mubtadi ini wiridane la ilaha illallah, la ilaha illallah. Engko rondok kelas mutawasid Allah. Kelas paling tinggi hu tok ora repot ke. Nah saiki wong tasawuf hu ora karepe ha. Dadi ora Allah ora la ilaha illallah tapi napa? Hu. Tapi mun usribat artinya sudah tercampur aduk tengah ati. Fa usribat makna dhamiris san. Lha niku nak mun usribat niku dengan sendirinya nari. Jadi itu terus disebut sakniki secara sejarah karena yang memulai itu Rumi disebut tarian Rumi. Iku eleng pangeran asik sambil nari. Nah, kalau nanti mau cek kitab Masnawi, lumayan masuk akal. Tarian Rumi itu kan ada filosofinya. Misalnya tangan kanan menengadah ke langit, tangan kiri menyebar rahmat di bumi. Jadi intinya filosofinya itu tangan kanan ngambil rahmat dari langit, tangan kiri menyebar rahmat di bumi. Nah, dari canom-nom karek sing nari bagus. Nah, sing nari artis yang menarik, nah ora ya ora. Mergo bareng diperagakan wong jegoten tuwek-tuwek ra ono sing delok. Bareng ning kampus diteatrikalno sing nari mahasiswi ayu-ayu wong do delok kabeh. Lah deloki krana filosofi cinta apa krana cinta penari lah iku sing perkara. Sing waringi perkara ra niku. Bareng sing nari wong ayu kan menarik. Ayo menarik ku filosofi nari ini apa penari? Penari ini. Nyatane nek sing nari wong sepuh ya ora menarik. Nah, mari perkara bolak-balik esuk nafsu napa? Mari perkara. Tapi memang begitu. Lah andekan iki kula cerita malih, andekan para kiai-kiai kita dulu tidak memutuskan tasawuf anut Abdul Qasim Al-Junaidi, tentu kita liar. Bisa saja kita milih Jalaluddin Rumi atau milih Ibnul Arabi atau milih Husain Al-Hallaj atau kalau di Indonesia terkenali milih Siti Jenar. Pramanunggaling kawula ing Gusti. Endi Siti Jenar? Ana Siti Jenar sing ana Allah. Bareng. Lah ya Allah ning ndi? Ning kene anane makhluk apa golek. Sakire budak-budakan mbak kali jogo nih. Repot kan wis ngoten terus dipateni jarene. Bareng dipateni darah jari tulisan la ilaha illallah. Repot ra ono buare ra ono. Kaya Husain Al-Hallaj ngoten niku. Mafi JB illallah ning sakku anane pangeran. Ora trimo apa takoki pangeran. Husain Al-Hallaj ra ono. Wiridan la ilaha illa ana ora disembelih wong akeh kuwi. Ya. Kayak mari perkara lah dia padha dene. Iya karena cara tasawuf, cara ilmu begitu kan muni illallah itu kan seakan-akan Allah itu bisa kena hijab. Kowe nganti roh wong liya berarti kowe ora iso nyekseni pangeran. Saat kowe nyekseni pangeran ora iso ngomong liyane Allah, akhire ya muni Allah tok. Tak kok Husain Al-Hallaj ning ndi ora ono sing ono Allah, mergo dhekne nganggep donya iki al-adam mahdu. Bener-bener tidak ada. Ya muni Allah tok niku. Wiridan muni anal haq. Ana dzul jalali wal ikram ora sembelih wong akeh. Dasar sing komentari wong fikih ora dong. Sing emane wong fikih ora dong. Ilmu ngoten mboten apa? Dong. Ya ora sambung itu sembelih. Wong fikih mulai dhisik fatwane khas, gak cocok nyembelih. Yang nganti saiki gak cocok muni rasah muni. Mulai dhisik hobine ngukumi wong. Sampai sak gedene Husain Al-Hallaj dihukum. Ya begitu. Makanya kita harus terima kasih ya di NU itu begitu itu tidak mudah proses pengambilan keputusan begitu tidak mudah. Misalnya tafsir ya terus disuruh pakai Jalalain. Kenapa tidak pakai tafsir yang lain? Misalnya pakai Fakhrur Razi.
Ya tidak mungkin karena ya itu tadi banyak khas-khas Fakhrul Razi yang susah diikuti. Sehingga yang standar yang mesti muktamad ya kayak Imam Suyuti. Meskipun antara orang alim sendiri ya berpetualangan, kadang cari Ar-Razi, kadang cari Zamakhsyari, kadang cari macam-macam. Itu ya disederhanakan. Mohon kita terus lewat ngaji ini jenengan biar ngerti bahwa semua proses aliran-aliran itu adalah proses intelektual yang ditempa oleh sejarah, oleh luka sejarah. Termasuk luka sejarah yang mau dirunut itu mergo bartukah. Sehingga Nabi Muhammad piyambak merunut sejarah itu ya sausé tukaran. Gini ku wonten polemik Yahudiyah awin Nasro al-Nasroniyah. Dhisik endi? Tuwa endi? Bareng adu tuwa terus Quran memvonis inna awwala baitu wudi alinnas lalladzi bibakata barokah wa hudal alamin. Nah terus yang berlebihan ya kitab-kitab sing klenik niku. Sakjane resmine Quran mok ndarani nak Ka'bah dimulai dari Nabi Ibrahim. Iku wae wis luwih tuwa tinimbang Baitul Maqdis. Mergo Baitul Maqdis dimulai mulai Yahuda atau Nabi Musa. Tapi kitab-kitab wong sing seneng kaji sik ora trimo. Mulai Nabi Adam. Ora trimo mulai Nabi Ibrahim tapi mulai napa? Nabi Adam. Ono sing kurang ekstrem menan nek sampeyan kitab-kitab 2000 tahun sedurunge gawe bumi lah terus dakon ndi malah perkara kan. Ngelem ora dipikir. Piye wae Ka'bah didakok ning bumi ya malah. Malah dagelan apa ngelem to. Saking kepingine tuwa nganti di sejarahno. 2000 tahun sebelum apa? Bumi. Lah terus didakok napa? Endi? Lah wong ngapa ning bumi sih. Mulane nak ngelem aja berlebihan, malah bulet. Akhire malah mbok sing umum-umum wae, piye wae istilah Quran pokok inna awala baiti budi alinnas lalati bibakatan apa? Wa baraka wa udalil alamin. Piye istilah aja tuh fihi ayatum bayyinatum maqamun apa? Memang banyak tarikh yang mengatakan dulu Nabi Adam sudah haji. Nabi Nuh sudah haji yang mengitari Ka'bah itu. Dulu bentuknya Ka'bah itu kazib datin filma. Jadi ketika bumi urung dadi bumi itu kalma banyu, ketika banyu ana zubdah. Lah zubdah untuk itu sing dadi Ka'bah. Ya tapi nek diwalek meneh berarti Ka'bah asline untuk ya pelecehan meneh. Perkara kan. Bolak-balik perkara cara kula nu ora usah lah berlebihan begitu itu ndak usah. Ya sudah kita meyakini wong sing penting itu dalam sejarah polemik iku sing penting Ka'bah luwih tuwa timbang Baitul Maqdis itu saja. Karo aku lah mbek sampean. Wong aku maca kitab pirang-pirang. Apal wisan ulun. Ngomong ajare-jare, wong nyanuruti jare ora ono ba. Tugale ahli tarikh jare Nabi Adam ketemu Sayyidah Hawa ning Arafah, mulane diaran Arafah. Mergo lagi kenal, ketemu pertama. Lagi nang swarga wis suwi kok lagi kenal, malah dagelan istilah kok. Li annahuma ta'arafa fiha. Mergo Adam mbek Hawa kenalan meneh ning Arafah. Jarene ning swarga diusir bareng. Saiki cerita lagi kenal sing bener ne piye. Ana sing darani ora turun pertama ning bumi ni India. Mergo India gone wong anyu dadi bayangane terus napa? Di India. Bareng kena arkeologi sing tukang gali beda-beda sing kawak niku. Manusia tertua jare malah ning Sangiran daerah Klaten ngono. Apa kowe wani Nabi Adam iku pertama ning Klaten. Kena sejarah versi intelektual malah kacau meneh. Mergo fosil-fosil ditemukan terus dinyatakan ini fosil tertua ning Sangiran. Kowe iso bayangno Nabi Adam temuti ning Klaten ning Sangiran. Ora lara kae malah kena. Ngono niku ora usah berlebihan. Kita meyakini kalau Abul Basar bernama Nabi Adam ya sudah. Mbok dia cek ning Mekah, cek ning Sangiran, cek ning Australia. Wong jare aborigin ya tahu ditemukan ana fosil ning daerah aborigin tertua. Wis bayangno Nabi Adam wong pundi aborigin ning Australia. Repot Sangiran ambek aborigin. Lah pakar arkeologi orang tahu menine Mekah atau Madinah. Ora lara ya. Ya ora bare, polemik begitu tidak ada barnya. Ya malah lewat ngaji ini sampean ngerti kenapa nggih Bani Israil diungkit-ungkit lagi di Quran karena polemik agama Islam itu dulu pertama adu debat sama komunitas Yahudi Nasrani. Yaiku adu ilmu tuwa. Paham nggih? Adu ilmu tuwa. Sitok darani Musa terbaik, sitok darani Isa terbaik. Dan Nabi Muhammad delalah anut Nabi Ibrahim. Sing wa ma unzilatit Taurat wal Injilu illa mimba.
Di mana Taurat dan Injil itu satu generasi, satu periode sing jelas-jelas sakwise Nabi Ibrahim. Kemudian kalau terus nang. Inna hadzal Qur'an, saat temne ikilah Qur'an iku yahdi ku nunjukno apa Qur'an. Lilati maring dalan, ayo tariqati tekse dalan. Alati kang ya kang telati ku aqwa iku luwih jejeg. A'dalu tegese luwih jejeg, wa aswabulan luwih bener. Wa yubasyirulan bebungah apa Quran al-mukminina ing pira-pira wong mukmin. Alladzina rupane mukminin ya'maluna kang padha nglakoni sapa mukminin as-sholihat. Ngeleng-eleng ini, mukminin sing nglakoni sholihat, ora sing muk pertuntang-pertuntung ning omah ngrasa bener dhewe tapi ora ono sing dilakoni. Dadi mukminin sing ya'maluna sholihat. Kowe dadi pengurus masjid tukaran lah tetep dadekno masjid dadi. Daripada ra melok tukaran terus ra melok melok. Kowe bangun madrasah mesti tukaran antar pengurus, tapi luwih apik wong dadi madrasah. Timbang rame-rame ora dadi apa-apa blas. Kowe dadi kiai mesti tukaran mek dulur rebutan warisan, tapi kan lumayan kiai. Timbang kira tukaran orang kiai blas. Akhirnya ra ngamal blas. Pokoke blas-blas itu dosa. Khawarit itu napa? Khawarit sih. Kudu tobat kowe bar ngaji iki mulai kudu tobat. Ya dalile si ayat iki wa yubasirul mukminin iku sing alladzina ya'malunas sholihat. Wabah Quran begitu. Anggere alladzina amanu mesti dirono wa amilus sholihat. Kok kuwatir kok khawarit ngrasa saleh tok ora ono amilus sholihat. Di mukminin sing perlu dikai bebunga sing alladzina rupane mukminin ya'maluna kang padha nglakoni sapa mukminin as-sholihat ing pira-pira ngamal saleh. Mbok bebungah analagum sak temene tetep kedhe mukminin ajran ana ganjaran kabiran ingkang gedhe. Wa yufiru lan nyritani apa Quran ana ladina sak temene wong akeh la yu'minuna kang ora padha iman sapa alladzina bil akhirati lan akhirat. A'tadna iku nyediakno ingsun, a'tadna tegese nyediakno ingsun. A'tadna tegese nyediakno ingsun lagu maring alladzina la yu'minuna bil akhirati adzaban ing sisa aliman ingkang larakno. Mukliman tegese nglarakno guati adzaban mukliman iku anarun neraka. Wayatul insanu bisyarri du'aahu bil khairi. Wayat ulan donga sapa insanu manusa bisyarri kelan keelekan. Ala nafsihi melarat ing atase awak dhewe insan. Manusa iki gampang frustasi. Nggih, manusa iki gampang frustasi nganti ndongakno elek awake wa ahli lan ahline insan. Ida do jaro nalikane sumpek sapa insan. Du'aahu kelawan kaya dongane insan, ka du'aihi tegese kaya oleh dongane insan lagu maring awake dhewe. Bil khairi kelan kaapian. Wong nak lagi putus asa iku ndonga elek kanggo awake dhewe. Kaya zaman dekne cek apik seneng apik. Niku bolak-balik kula nak ngaji niku dek dalu kula ngaji mek santri-santri nggih ngoten iki. Masalah utama kita sebagai wong salaf niku tradisi syukur itu ndak ada. Kula niku nganti sakniki niku kula pun bolak-balik matur teng santri-santri kula. Kowe anggere cek iso syukur ya santriku. Nek iso syukur donya akhirat rata aku santri. Mergo masalah kita ini gampang ngeluh. Kulo nu dek dalu ngaji. Kulo jujur mawon niki sampean cocok ra urusan. Kita ini sebagai kiai itu biasa mentoleransi tamu atau penggemar kita sing ngeluh. Duga yai kulo kerja melirian nganti saniki mboten nate sugih-sugih atau badi. Kulo nganti saniki awak kulo lara kabeh, anak kulo lara kabeh. Kita ini harus mentradisikan itu tidak kita toleransi. Kita harus mentradisikan syukur. Karena ayatnya jelas, ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Allah itu ra bakal nyiksa kowe selagine kowe jek di tradisi syukur. Kulo nggih nate melarat, kulo nggih nate susah, tapi kita sebagai orang mukmin itu harus berlatih syukur, harus dilatih terus. Bahkan ada ayat sing ekstrim, fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kowe ku takwa nek menawa dadi wong syukur. Dadi takwa wis ngisore napa? Syukur. Dadi ana ayat istilah fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kowe ku takwa, nek menawa dadi wong syukur. Karena kalau ndak syukur tuh begitu. Kalau nate ngamuk tiyang gara-gara ngot. Sakniki repot kula Gus nak lunga-lunga lha piye? Kula sakniki dia anak cilik, jenis cilik rewel. Tak ngene. Lah misal nak anakmu repot, muga-muga anakmu dipateni pengiran. Kira-kira kowe ngiyah-ngiyah ta ora meneh? Wah, nak mati ngiyah-ngiyah tenan. Lah iya. Ki saiki dhisik ra ono anak kepenak anak. Jare nak dia anak cilik mari repot. Engko nek dipateni pengiran nang ngiyah. Ya, mbok ndak usah begitu. Dia anak syukur karena itu pewaris kita. Kowe nak sumpek iso hiburan ngambe anak. Bahwa kita kadang ribet mergo ngurusi cawi apa ya itu kan basariah sekali kita ribet. Tapi jangan ngeluh.
Wah anak SD SMP. Saiki biaya ke wae sekolah, SMP bayar, SMU bayar, kuliah bayar. Ya saiki anak ora usah sekolah, dak kok ning dalan gelandangan. Kok ya kowe ngiyeh? Ngiyeh. Anak sekolah biaya ngiyeh. Kok gelandangan ngiyeh? Ngiyeh. Lan orang ngiyeh modar ya ngiyeh. Ngiyeh. Karena itu tadi sampai Quran ngeritik wa tul insanu bisarri du'ahu bil khair. Kita ini mudah gegabah. Kowe ditokoi Gus Dur kecewa, ditokoi Basim kecewa, tokoi Pak Karno kecewa. Kowe milih tokoh sapa? Nokoi awam dhewe. Boleh kita yang jembar dada. Saya itu tidak pernah ngeritik SBY sebagai presiden. Kalau ngeritik ya dia punya kebijakan apa, saya tidak cocok, saya kritik. Tapi saya sebut halnya apa. Di Presiden Soekarno dhisik wong ya kecewa. Wong lengsere Pak Karno ya lewat demo saat inflasi 600 digit. Bulingnya Soekarno ya lewat demo. Nyatanya di Presiden Soeharto ya kecewa. Ya dipecat lewat demo, lewat power people. Di Presiden Habibie ya kecewa. Konang sedilo ae. Lagi Habibie urung luguh tenanan ya. Ki nang pemilu, kowe iku presiden transisi. Lho geneman kok ngono. Jadi nang pemilu, kowe iku presiden transisi. Umumnya presiden nak dijamin konstitusi iku ora ana presiden kok kon sedelo. Mau kon gawe persiapan pemilu. Mergo kowe iku presiden wis ngono dikei warning ambek mahasiswa ambek pakar-pakar. Kamu ndak boleh punya keputusan strategis karena kamu hanya presiden. Sesuai aku barang anggap kiai transisi. Ora oleh fatwa penting kiai transisi. Cangkem ora ono bare. Lho bareng diketi Gus Dur ya kecewa meneh dipecat. Lah Megawati urung sempat mecat wis leren dhewe mergo mesti delok lah. Ora usah dipecat wis leren dhewe. Ya orang gampang kecewa itu merusak tatanan. Ambek NU kecewa, ambek Muhammadiyah kecewa. Ambek apa saja kecewa itu mental-mental kita harus mudah syukur. Bahkan ancamannya Quran wa in sakartum la azidannakum. Kowe nak syukur tak tambahi. Wala in kafartum ora kok kowe nak kafir ora tak tambahi, nak ngono ringan. Jadi nak syukur ditambahi, nak ora syukur ora. Istilah Quran ekstrim wala in kafartum inna adzabi. Kowe nak kafir siksaku banget. Nah coba sekarang orang-orang sing stres, sing tadoyuk fiddin, sing rasa agama digawe repot. Wah setengah stres kabeh. Wah tamu kiai kabeh dirasani, tokoh kabeh dirasani, fenomena sosial apa wae perempul kabeh salah. Lah kowe dhewe ku piye? Kowe ku salah ta ora dipikir. Man kula niku tetap setuju nggih. Saya sebagai pribadi itu tetap milih NU atau Muhammadiyah. Nak partai wae milih sing gedhe. Ya sampean lah pemilu sing gedhe Golkar apa PDI apa sing gedhe-gedhe ora kertakoki. Partai mau pogo sing gedhe ya. Ora masuk wae sing gedhe. Ya bukan apa-apa, kita ini butuh stabilitas nggih. Butuh mainstream, butuh sesuatu sing dimaklumi orang banyak. Karena aslul mungkar, saya sering baca tentang kitab-kitab hadis. Aslul mungkar artinya sesuatu yang asing. Al-ma'ruf artinya sesuatu yang sudah dikenal yang tidak asing. Sebab itu kita ngikuti yang al-ma'ruf. Al-ma'ruf adalah sesuatu yang sudah di mainstream, yang umumnya ya kita mungkin tidak anti. Kata misalnya NU ya banyak salahnya, Muhammadiyah banyak salahnya. Misalnya kamu kecewa, terus melok kelompok Ikhwanul Muslimin, atau melok kelompok FPI, atau melok kelompok sing aneh-aneh. Mungkin mereka benar dalam 1-2 hal yang mereka perjuangkan mungkin benar. Tapi sebuah organisasi tentu tidak bisa mengacu hanya 1-2. Misalnya FPI dalam hal nahi mungkar mungkin kita simpati. Tapi masa uripe organisasi itu kegiatannya nuduh itok. Lah kapan oleh mulang ikro, kapan oleh mulang ati. Organisasi butuh TPQ, TPA, butuh mulang ikro, butuh mulang kiro. Lah kapan oleh istighosah nambah dino tutuk-tutukan misalnya. Ya kita simpati, jujur saja dalam hal ini kita respect itu saja. Itu saja atas nama negara hukum kita harus mengikuti prosedur hukum. Kita tidak benci, kita terima kasih ada orang yang berani melawan kemungkaran. Tapi sebutkan apa halnya. Jangan kemudian kecewa terus kecewa sama NU langsung organisasi FPI. Itu beda kalau sampai lintas begitu beda. Mungkin sampean kecewa dengan kiai tapi sebutkan halnya. Mungkin kiai punya watak yang tidak benar dalam hal ekonomi. Umumnya wong sok jam 09.00 kerja dekne fatwa terus fatwa mulai jam 09.00 sampai jam 4. Ora gonta-ganti ku piye wong tamune ya gonta-ganti. Ya mungkin kita tidak cocok dari segi tradisi itu. Kula piyambak sebagai kiai mboten wonten. Kula mboten seneng ditamu jam 09.00 sampai jam 4. Biar orang punya tradisi kerja.
Kau nganggur jagung iya seneng ya kurang. Iku agak jahiliyah, nak diturutin apa? Jahiliyah. Paham guys, ini jenengan kula ajarnya. Pokoknya sampean harus berlatih syukur. Kalau tidak syukur itu tadi sampai pangeran ngancam wala in kafartum min adzabin apa? Lasadid. Coba sampean pikir saja kalau tidak syukur guys dalam hidup berbangsa guys. Sekarang orang kelangenan paham Soekarnoisme. Padahal zaman Pak Karno dulu berangkatnya turunnya juga diturunkan karena kecewa. Pak Harto diturunkan karena kecewa. Ya kita kecewa itu udah ada selesainya. Sesuai kayak kecewa mbek bapak, kowe nganti kiring ini mergo bapakmu ke kiring. Ora milih bapak ke. Kowe nganti dadi wong awam mergo bapak ora kiai, mergo bapakmu kiai ra Gus. Lah kok sing anake kiai gara-gara bapak kiai yo kiring ini. Cara bapakku pengusaha aku juga agak ono bare. Sebab itu pangeran ngancam tenan, wal in kafartum inna adzabin apa? Lasadid. Tane kula nggih, kula meskipun kiai nom, saya itu penganut fanatik paham isak. Paham isak tuh paham seneng pangeran. Kula nu didik anak kula, didik bojo kula, Dik kowe aja geman seneng santri, aja geman seneng pengaruh. Dari segi mereka itu pengaruh kita. Kita seneng mereka atas nama konco ngamal. Nggih, konco napa? Kulo nganti sakniki tak latih, kulo sering nak teng Yogya tidak piyambakan, nggih kulo sering anak kulo tak jak piyambak. Melatih diri bahwa kita hanya bisa menikmati Allah, karena nikmati santri utawa pengaruh kok nang lengser. Kayak Gus Dur sing nyianati wa anak buah kabeh sing digedhekno kabeh. Nasibe wis ngene iku. Digedhek-gedhekno dhewe bareng gedhe do mencelat dhewe. Apa ora lara? Kayak kowe misale duwe santri bareng podo gede deh, di pengaruh beda partai. Kayak ini kampanye P3, santri ini kampanye PKB atau walian kayak ini PKB santri ini. Akhirnya adu fatwa, ilmu ini manfaat orang anut aku. Ya mari dimenati loro. Nah, kulo betul apa-apa. Misalnya kulo santri kulo partainya aneh-aneh betul apa-apa. Angger gak PDS atau apa lah itu. Nah PDS mungkin rada kaget. Lho kok aneh partaimu kok damai apa? Sandra. Ya ora apa-apa atas nama kebangsaan ora apa-apa, tapi atas nama santri kita jagal cung paling. Tapi tidak apa-apa atas nama kebangsaan apa? Ayo aja BKB, P3, PAN, PDIP itu kan. Ya masih lumayan. Ya itu tidak apa-apa, kamu harus siap. Karena dalam faham isek, ya sama tak warai ilmu tasawuf, dalam faham isek, siksa terbesar bagi seorang mukmin itu anzi'a halawata munajati dari pengiran teng hadis qudsi. Anzi'a yen to njabut sapa ingsun Allah halawata munajati ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abote siksa itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat mbek pengiran. Sebab itu Rasulullah dawuh dzaqatu amal iman man radhiya billahi napa robba wa bil islami dina. Wong iso ngrasakno manise iman nek wis puas mbek pangeran. Lah puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah, misalnya kayak kula mulang jenengan ngeluh ra enak, mulang jamaah santri enak dosen gajine jelas, sak jame jelas. Nyai ra jelas. Salam templek kowe takono pira ra pantes. Lah ngono ngeluh terus ngono nak dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas, tapi loyalitasnya gak jelas. Nah, sewantri kan wani mati. Nah, mahasiswa masa wani mati demi dosa ini. Ngeluh pisan. Di bojo ayu ngeluh, ra enak di bojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Kok di bojo elek ra enak di bojo. Nah, ora ono bare. Mane bener pangeran diancam inna adzabina apa? Terus dia angkat terkungkung terus oleh siksaku. Mergo ya mesti lho kula niku tenan. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. Gus jenengan kiai kok puide kok ora di masalah. Lah piye nek di masalah? Ya misalnya ana sing ra seneng jenengan Gus ora cocok. Lah apa iku masalah? Nek sing ra cocok pangeran, aku dikandani Jibril. Iku lagi apa? Masalah. Nah, ra cocok manusa ya ora masalah blas sampe. Nggih biasa mawon lho. Makom kula wis kok setijenar kabeh ora ana sing ana. Sing ana pangeran ora masalah. Ya karena apa? Kalau saya ngeluh itu rawan tidak syukur. Akhirnya kita ngeluh. Terus tak rewanginya itu nanan jebule wong ra cocok ngeluh. Itu yang repot. Mene kula pede mawon. Kula nganggo madzhab Quran wa amma bi nikmati rabbika napa. Kula ngalim ngaku ngalim di dhuwit ngaku napa? Di dhuwit. Ana ora di dhuwit malah meneng ae. Tapi kula nu syukur. Pede kula ngen pede. Kula nggih mantep kula mati mlebu swarga. Kula mbek pangeran sing nyaman-nyaman ae.
Ya bukan keangkuhan, memang begitu. Tuhan mengajarkan kita begitu. Anak indadzoni apa? Abdibi. Aku itu menurut penyangkaane kawula aku. Sehingga ana cerita nggih tenggene neraka niku wonten tiyang alim soleh. Dilebokno swarga. Ditakoki karo pangeran, "Kowe roh mlebu swarga ya kowe di kula seneng ibadah, seneng apa? Wis mlebu neraka gak ngergane aku ya ada pangeran." Karena ngandalno amal. Nek wonten tiyang ra ndek amal apik blas. Dilebokno neraka, mbek pangeran divonis neraka. Bareng divonis neraka, wis kono ke mlebu neraka. Niku piye ambek mlengak. Lho napa kok mlengak jare pangeran. Mau tak vonis sampai dieksklusif bener kok mlengak. Saya tuh tidak pernah menduga ya Allah kalau sampean sesat di sini. Wong mboten nate terbersit pikiran kula lak jenengan sesadis ini sejahat. Akhirnya pikiran yo wis swarga. Pikiran kula niku. Lho kula nggih, zaman rong pati ngalim lagi ndelalah niku. Seneng kula ngoten. Kula nganti sakniki kiai nggih pede, jare wong cek kiai nom Jawa ora urusan kula. Kula kiai ning Yogya, ngomponakane sultan barang do ngaji kula ora urusan. Kula pede. Kula ditambani bupati pede cara kula. Bupati lagi pejabat cara pangeran, ngene pejabat cara pangeran kula pede mawon. Kula riyen ditawani pengurus NU teng Kragan teng Rembang. Mboten nderek pengurus NU Gus, ya jelas aku NU ora usah pengurus. Wis pengurusé pangeran ngajarno ilmune napa? Pangeran. Dalam kitab-kitab begitu tuh banyak sekali cerita betapa pentingnya husnudzon kepada Allah. Sampai itu tadi. Ketika harus jelas-jelas ini vonis neraka melengak. Melengak itu udah kecewa. Kecewa pangeran sing disangka ndak sesadis itu. Ma'adzun nubika ya Allah ila khairan. Saya itu ndak pernah ngira kalau jenengan akan langsung pangeran dibawah swarga. Banyak cerita-cerita secara hadis qudsi begitu. Wonten tiyang sing ngregani posisine pangeran tuh rata-rata masuk surga, termasuk ceritane Kanjeng Nabi ana rajulun min Bani Israil iku dilebokno swarga mergo wasiat aku nak mati iku gerus ning bumi. Senak dadi abu sebarno ning laut. Ketika pangeran takok lho kowe nganti ngono asal usul iki, sangulon sungkan wae jenengan. Mergo ora tau ngamal apik. Gue bagian dilebokno swarga, ora gampang sungkan nganti kono. Sungkan lho. Wong nafsiri malah wakhofata iku wedi, pas iku sungkan lho jenengan niku. Mboten ate ngamal apik napa? Sungkan lho jenengan. Bagian dilebokno swarga. Anak idadoni napa? Sampai Abdul bin Mas'ud itu ape mati niku ngomong do nangis muni. Kowe ora usah nangis ya aku mesti mlebu swarga. Ketika ditanya kenapa sampean pede begitu, waqat qala rasul la yamutan ahadukum illa wa huwa yusinu dzanna napa billah aja geman kowe iku mati kecuali dalam keadaan husnudzon mbek pengen. Kita harus yakin kalau dengan Allah itu baik-baik saja. Gunane apa kita diajari bedina maca bismillahirrahmanirrahim. Nak ngono ki Qur'ane genti ya bismillah sadidil iqab ta apa ya. Itu kan ngapain dari dulu setiap ayat diwarai bismillahirrahmanirrahim. Rahman ya Rahman, Rahim ya Rahim. Artinya akeh welas, ora akeh siksa. Kulo nambah santri-santri sing ngelung tak dikte. Lah nek kowe model kiai ngono lho apa kowe adek ngaji Ar-Rahman Ar-Rahim. Menisane bismillah ganti bismillah sadidil iqa, bismillah sariil hisab. Nah, kulo sering itu tak kok. Lah jenengan apa rawat disalah? Ya ora wedi biasa. Ora salah ibuan pangeran ben nyepuro. Wonten cerita tentang hikam nih. Ini cerita tentang hikam. Nasi bodoh ini buatan gula berarti hikam sih bodoh nih buatan gula. Wonten wali dungo teng multazam. Multazam mak tempat mustajab. Karena dia wali masa dungo juk duit aja ora pantes. Wali kok jaluk apa? Duit. Jaluk dunya. Dungane ya Allah, saya hanya minta satu hal. Gini ku kula slametno saking durakane jenengan. Dadi sak urip-urip kula mboten nate maksiat teng. Jawabe pangeran nganti. Lah nek ngono sifat ghafur ku ora nganggur. Anane sifat nyepuro mergo ana salah. Lah nek ora tau salah sifat ghafur ku ora napa? Nganggur. Ya kita manfaatkan. Jabe pangeran fa'ena adzau ghufrani terus sifat ghafur ku tak ada kok. Endi? Jadi kita harus begitu harus husnudzon. Kita taat, kita tetap menjauhi zina, menjauhi maksiat. Kita taat tapi karena sungkan bukan karena takut. Pangeran kok Hitler nak salah sidik nyiksa, nak salah sidik nendang tuh kita ndak maksiat itu bukan karena takut Tuhan
dengan artian bahwa Tuhan itu seneng nyoal, seneng kecangkeman, seneng ribet tuh ndak. Kita menghormati Tuhan sebagai posisi itu Tuhan. Jadi kita takwa krono menghormati posisinya pangeran, bukan karena kita takut pangeran kecangkeman. Senengane kok KPK sidik-sidik di audit, ndak usah begitu. Kita itu asik dengan Tuhan itu karena ngergani posisi pangeran. Kalau wani sumpah, saya itu bayangkan andekan nyolong utawa zina. Andekan. Itu sing tak wedeni mboten dosane zina atau nyolong. Kulo nu wedi terus gak nyaman kumpul pangeran itu saja. Anzia halawatan apa? Ya Allah, saya ini takut kalau saya maksiat kemudian di hati saya sudah merasa ada asik dengan engkau, dengan jenengan. Jadi kulo niku nak melihat maksiat itu ya kayak saya itu ya begitu, Mang. Kulo nu anggere ape ngeluh utawi ape maksiat sing tak wedeni namung setunggal. Ya Allah, jangan-jangan saya ini sudah tidak bisa asik dengan jenengan. Kulo nu setuju ya mazhab-mazhab isek yang kayak di Hikam, kayak di Ihya, di Juz 3 itu ada Kitabul Iski. Isek sayang dengan Tuhan itu harus kita kembangkan. Wonten ulama ini ulama sufi sangi senenge pangeran ngeten, nak dalu. Niku plepak-plepok piyambak, tapi kulo setuju mazhab. Lah dene ora wiridan mboten, mara gunung. Golek watu sing gedhe. Lho ini tenan niku, tenan guyon nih. Ada kan harus ngewatek omongan pelepak-pelepok. Tapi wali dan jadi wali mergo pelepak-pelepok. Kalau ada agar tangis setengah apa tuh gak ngopi. Gitu ku kopi sing larang. Ini SKP pokoknya sing larang. Ya gerban ini ngopi. Kulo jarang tahajud gak ngopi. Asik be pangeran. Badan iku ya salat tak kadare gempon. Kulo niku duwe dalil. Karena inti daripada munajat itu adalah atadzal billah wa ta'annus billah al-istinas billah wa nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia itu golek watu sing gede terus ngadeg. Aina mulukul ardi fi hadhil ladza. Endi enake dadi raja. Dekne ku janggal ono jare raja kok enak numpak Mercy, presiden kok enak numpak Mercy, dipundhen bupati enak dadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin nek mati penge. Mestine kowe pede enake dadi wong mukmin. Enake nyaman mbek pangeran. Sampe delok teng ngene kitab-kitab kados teng taklim mutalim sekalipun ono cerita aina mulukul ardi fi hadhil ladza. Endi raja-raja enake ning ndi dadi raja, enake ning ndi dadi wong sugih. Enggak ngalahno nikmat kuwi iki. Lan kula mboten saged bayangno enake dadi kiai gedhe, kiai cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng pangeran niku. Saya pernah punya kakak wakil bupati, saya kenal sama menteri. Tapi mboten nate kula ngrasa enak dadi menteri iki biasa mawon. Selagi aku cek senang pangeran, juga enak titik. Makanya istilah Kanjeng Nabi, zaqatu mal iman man radiya billahi robba. Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual, tapi murni kering. Iku iman nak pangeran ngono. Mergo dalil al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis wal hadis la mudda ayakuna min muhdis. Iku jenenge iman kering. Pokoke dene ana pangeran percaya mergo alam mutaghayyir. Nak mutaghayyir itu barang hadis. Nah hadis butuh Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman itu harus sampai dzaqatu mal iman, harus ada rasanya. Lah rasane iman dimulai sangka nyaman mbek pangeran radhiya billahi napa? Robba. Sebab itu Quran diulang-ulang. Walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau wis mukmin tenan tuh nyaman dengan Tuhan. Sebab itu tengene surat Al-Bayyinah nggih ngoten, nyeritakno wong mukmin sing khairul bariyah. Innalladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Ditutup napa? Radhiyallahu anhum wa radu an. Terus zalika liman khasyiya napa? Rabb. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ini sing disebut wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil. Orang yang takut posisi Tuhan. Sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka wa nahan nafsa anil. Jadi gampangane orang maksiat itu mergo sungkan pangeran. Orang mergo wedi neraka. Nah itu harus kita latih, ya. Kita latih meskipun gak usah wiridan mau kayak ulama sing pelepak-pelepok ning dhuwur watu. Nah, jare sarai ngeten, jare sarai. Kenapa kok milih watu? Jare raja iku nasike mergo lungguh ning kursi dhuwur, liyane ning ngisor. Lah nek ngono ora iso munggah gunung gak liyane ning ngisor. Dadi ya dielmoni, disareati rene. Jare sarai iku cerita, kenapa milih dhuwur gunung? Mergo dadi raja iso mlepuk, kursine dhuwur iso didang titik. Lah ngono kowe ora iso munggah gunung terus didang titik. Lah tapi kok edan, kok edan lah. Lah kowe tomak ambek keadaane raja edan, men. Kalau ukuran edan tidak rasional, misalnya ngene. Tapi didang diting-dian kok wong edan, Gus.
Lah kowe tomak ning kenikmatane presiden, tomak ning kenikmatane wong sugih iku ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional. Wong kowe ra ngombe es kok kepengin seger itu ya tidak rasional. Tidak rasional kan ya edan padha ae. Padha-padha edan sing nikmat to. Padha-padha edan. Makanya diaran al-majrun fillah atau ning kitab saya itu jenenge jadzab. Dia sudah ketarik sama pangeran majdzubin. Karena sama-sama edan kan. Daripada kowe edan ngiler nek mati wong liya atau edan nek mati diri sendiri. Nah, syukur-syukur ya enak ya ora usah edan. Ya, itu kan malah cara kula ndak usah ke sana lah. Ndak usah sampai munggah gunung plepak-plepuk ngoten ra usah lah. Ya cukup misalnya sampai tangi jam 3 ngombe kopi ya nek mati. Ya kayak paham wong tasawuf kan ngoten. SBZ-lah nak ngombe kopi. Iku sing dinikmati sak cingkir sing diombe. Senajan to karena dekne presiden tentu ning pawone mungkin berbagai kopi pirang mungkin kopi beras